wieczór Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie w tym szczególnym dniu. Dniu, kiedy świętujemy miłość. Bo któż z nas nie był zakochany, kto nie jest zakochany, a kto nie jest, to na pewno będzie. I bardzo się cieszę, że właśnie to święto, może troszkę zapożyczone gdzieś tam z zachodu, ale dlaczego nie mamy świętować takiej uroczystości? Dlaczego nie mamy świętować miłości? A kiedy miłość jest wyrażana przez sztukę, przez poezję, przez piosenkę, przez muzykę, czy też przez sztuki plastyczne, to myślę, że wtedy ona płynie z pełnego serca, z naszych największych głębi, z tego, co jest w nas najpiękniejsze. Szanowni Państwo, dzisiejszy wieczór, już siódmy, zorganizowany przez Koło Liryczne Wena. Wieczór poetycko-muzyczny. Na te wieczory zawsze zapraszamy muzyków, piosenkarzy, aby tą naszą autorską poezję poetów Koła Lirycznego Wena ubarwić, podnieść jeszcze i też Państwa zachwycić wspaniałą muzyką, wspaniałą piosenką. Myślę, że już wszyscy z niecierpliwością czekacie, aż pojawią się tu nasi artyści i kiedy będziemy mogli dać się ponieść, popłynąć, może nawet odpłynąć, wznieść się na te wyżyny, gdzie króluje miłość. I niech tak będzie. I niech ten dzień i zawsze taki, żeby był. Żeby ta miłość w nas gorała. Szanowni Państwo, zapraszam poetów Koła Lirycznego Wena. Wielkimi brawami oczywiście witamy Iwonka Jaworska, Kasia Kozuń, Kula Pałka i Krzysztof Puchała. I zapraszam nasze dwie wspaniałe wirtuoski gitary. Eliza Strzępek i Monika Wenc. Wielkie brawa. Dzisiaj oprócz poezji autorskiej Koła Lirycznego Wena posłuchamy wspaniałych wykonań. Na dwie, na jedną gitarę, piękne tanga, tańce hiszpańskie, bolera, rumba. Myślę, że będzie bardzo gorąco. Wrócimy do domów na pewno uniesieni. Życzę miłych wrażeń. Thank you.
Lecąc nad szczytami, wiatr wzmagał się. Kryształki lodu jak igły boleśnie raniły me skrzydła. U podnóża dostojnej góry dostrzegłem wejście, zapraszało tajemnicą. Schroniłem się tam przed szalejącym żywiołem, w miejscu, o którym zapomniał świat i czas. Wąskie przejście broniło dostępu, ogromna cisza i chłód, ale przyjemny. W głębi słychać było spadające krople. Małe ognisko nie dawało wiele światła. Na futrach, w słabym blasku płomieni, iskrzyły się oczy, radosne ze spotkania. Z oddali echem dobiegało wycie wilka. Nie bałem się. Wiatr nucił cichą pieśń drzew, zapomnianą balladę, której słuchał tylko księżyc. I tych dwoje. Ogień trzaskał, jakby chciał przebudzić wpatrzonych w siebie w milczeniu. Zazdrosny o żar płonący w ich sercach i ciałach. Nieśmiały dotyk połączył dłonie. Na krótką chwilę jaskinia, las, wilk, świat wokół zastygł w milczeniu. Nie chcąc przerwać ciszy łagodnej i ciepłej, jak szept ich oddechów przez mały otwór w sklepieniu jaskini wpadł zbłąkany promień srebrnego księżyca w pełni. Na błyszczącej skalnej ścianie splatały się cienie, w tańcu miłości na zawsze połączone, w spełnionym pragnieniu dwóch zagubionych serc. Lekki podmuch wiatru uniósł mnie ku gwiazdom, zabrał z miejsca, gdzie czas wstrzymał oddech. Lecąc nad górami, w chmurach pod niebem, pragnąc zapamiętać sen dwojga na jawie, zrozumiałem.
że marzenia i wyobraźnia mogą stworzyć więcej czasem niż rzeczywistość. Zasypiali wtuleni w siebie, w poświacie księżyca i ciszy spadających kropel, w blasku gasnącego ogniska, mieniąc się tęczą szczęścia, unosił ich myśli ku gwiazdom motyl nocy. Polarach drzew rozrzucił myśli, zawieszone na listkach, zwariowane, marzenia schowane w zakamarkach umysłu. Tylko oczy smutne tęsknią za ciepłem twoich dłoni. Niespełnione nadzieje, lepsze jutro za rogiem, czy smutek ogromny, pusto, a wokół tłum. Poruszający się jak tryby w zegarze, nie chcę płakać, krzyczeć, ogarnięta niewiadomą. Tylko czas da odpowiedź. Czas zawieszony w konarach drzew, tańczący na zielonych listkach. Jesteśmy jak dwa byty, te same, a różne przecież. Dwa serca bijące oddzielnie w przeogromnym wszechświecie. Dwa zmysły bezmyślne w swojej przebiegłości. Dwa dotyki czułe w żarze namiętności. Dwa wiatry, ciepły i zimny, złączone w jedną burzę. Dwa światy, każdy inny w swojej dwoistej naturze. Czasem tylko gdy serce, zmysły i ciała gorące połączy jedna myśl, jeden dotyk. Wtedy po burzy wynurza się tęcza i słońce, by za chwilę utopić swój obraz w szarej kałuży. Iskrą jesteś w moich wierszach, podporą w chwilach niepokoju, słońcem, ciepłą chwilą o poranku, sposobem na życie, lepszą drogą, cieniem i odpoczynkiem po zmęczeniu, wiatrem, co suszy łzy po uronieniu, wspomnieniem w chwilach zamyślenia, wytchnieniem pożycia cierpieniach. Jesteś moją siłą, co wiary dodaje, troską, co siłą się staje, gwiazdą, co leci po ziemi orbicie. Jesteś dla mnie całym moim życiem. Kocham kochać i chcę być kochana. W jasny dzień, w nocy i nieuczesana. W umyśle czysta i w brudnej pościeli. W czerni i bieli, błękicie, zieleni. Myślami błądzić, po ziemi stąpać. Być albo nie być, w morzu się kąpać. Kochać tak mocno, że szyby pękają. Wierzyć głęboko, bo wiarę wzmacniają. Kocham to wszystko, co warte kochania. Nie zapomnienia, lecz zapamiętania.
Nie mam w sobie słów natarczywych, by ziścić pragnienie dręczące duszę. Mam jasny, niespełnione życzeniami pochopnymi, nie wierząc w ich spełnienia na progach niedomkniętych drzwi. Porywam tańcem w tangu uniesienia serce i duszę ponad smutek rozmarzeń, życie zaspane w popiele dymu, żaru niezaspokojenia. Przysiadam ciszę, niczym noc wygłośnioną w swym upojeniu milczenia, by krzyczeć nad sen zmartwiały, niepilną potrzebą świec ukojenia. Zapatrzam wzrok, bez luster fałszu odbicia, w przyszłość zdumiony, nie kradnąc udręczeń, potrzeb nazbyt wyszeptanych. Uciekam, niosąc duszę na ramionach mego i bliskich serc, ku zanurzenia w horyzoncie zachodów słońc i księżyców, na dróg rozstaju nierozstępliwych prawd. Noc tak piękna, a ten blask księżyca, spojrzenie w rozmarzone oczy, przytulę twe lico i upoję się szczęściem przez chwilę, w głowie fruwać mi będą motyle, ciepło dłoni mi serce rozpali, w rytmie tanga popłyniemy bez fali. Czas za szybko wokoło się toczy, rozkoszuj się szczęściem tej nocy. Rano czajnik śpiewem nas wita, ciepła kawa rozpromieni lico, a ta cisza i spokój wokoło wiele dobra i ciepła przywoła. Te wieczory i wspólne poranki, kawa, wino w oknach firanki, gwar wokoło nas uszczęśliwia, nasza droga jest długa, szczęśliwa. Zostaniemy w pamięci dzieci, niech im także słońce zaświeci, w rytmie tanga życie popłynie, w zrozumieniu przy kawie i winie. Gdy usiądą i poczekają, piękne skrzydła od losu dostaną i polecą w otchłań nieznaną. Po co narzekać? Po co się smucić? Jak wokół świat jest kolorowy, truskawki pachną nam miłością, a od wanilii jest zawrót głowy. Pachnąca kawa podrażnia zmysły, czekoladowe mamy marzenia. Za oknem szaro, zimy nie widać. Zostają w sercu dobre wspomnienia. O białych stokach, szusach i skokach, o włoskich kawiarenkach, narciarskich piosenkach, wieczorach do rana i tańcach bez tchu. Gdzieś to wszystko umknęło, pojechało trasą w dół. A my, sierpniowe dziewczyny, dalej marzymy o szalonym tangu w parze tylko z nim, wanilii, brązowym cynamonie, czekoladowych muffinach i pachnącej kawie w zaciszu anioła, o spotkaniach ciągle tych samych, bo my to przecież przeżywamy w oparach świeżo zaparzonej kawy. Będę się troszczył o ciebie wszędzie, kiedy będziesz i kiedy cię nie będzie. Kiedy splecisz się ze mną swoimi włosami i kiedy odejdziesz z innymi myślami. Otoczę cię opieką dzisiaj, wczoraj, wszędzie, kiedy będziesz ze mną i kiedy cię nie będzie. Jak żyć, gdy rany rano ranią? Jak spać, gdy sny nie dają spać? Jak marzyć, kiedy z marzeń okradają? Jak tęsknić, gdy tęsknoty brak?
Czy można żyjąc być w niebycie i czy być i myśleć, że się żyje? Czy za coś oddać własne życie? Czy może jeszcze żyć w zachwycie? Dlaczego to, co daje rozkosz, staje się bronią przeciw nam? A to, przed czym tak się bronimy, uparcie nadal trwa. Bo życie to niełatwa droga, tak jak rozdanie talii kart. To trwoga, litość i pożoga. I czasem miłość, gdy jej czas. Ktoś nam nagle
wyłączy prąd. Niby wszystko takie jasne, a tak ciemno, że powtarzać sobie muszę. Nie, nie jest źle, a ty duszą na ramieniu wytrwaj ze mną, gdy się gubię, kiedy wątpię. Pierwsze akordy rozbrzmiały nieśpiesznym biciem serc, kiedy splecione dłonie szeptały w dotyku nienazbyt śmiałym ciche wyznania milczenia, oczom wpatrzonym jakby we własne odbicie. Wtulenie ciał zbliżonych wstrzymało czas wszechświata. Zamarł gwar głuchy, gdy stopy płynąć zaczęły w podróży krótkiej ku gwiazd. Dalekim echem słyszane szarpnięcia strun gitary przeszyły na wskroś milczenie, wiodąc przestrzenie rajów, gdzie zakazany owoc kusi przekornie ciała, skradzionym pocałunkiem żar niespełnionych ust. Rytmiczne bicie tanga uderza w odbić świat. Tam kochankowie giną w upojnym tańcu serc. Ich ciała połączone goreją pragnieniem snów. Magią splecenia dłoni swych zastygli w tańcu dusz. Kiedy wiruje czas, a świat zdumiony obok oniemiał niczym los, co przegrał walki sens. Wstrzymali w pozie ruch, na chwilę by ten gest zamienił gorący szept ust w namiętnym pocałunku spełnionej miłości sen. Popłynął czas zazdrosny melodią tanga nut, nie sięgał ich zgiełk świata w tanecznym szepcie dusz. Zastygły gwiazdy niebios naprzeciw dwóm spojrzeniom, zdumione wstydem bladym, gdy miłość łączy tangiem przeznaczeń bez kres magii. W ciszy szeptu zapatrzeń ścieżkę wolnych tancerzy dwojga spełnionych serc. Dobrze, że mamy siebie, telefon i gwiazdy na niebie. Ponoć kobiety są zazdrośnicami, my nie, bo się lubimy, a rozum na swoim miejscu mamy. Lubimy sobie opowiadać, lubimy wiersze, muzykę, dużo gadać. Płaczemy, kiedy dusza boli, złościmy się. Kiedy ktoś serce rani, krzyczymy, bezsilne, bez woli, bez granic. Kochamy szczerze, z poświęceniem, sprawiedliwie, niekoniecznie wstydliwie. A co nie wolno ulec miłości, rozkoszować się szczęściem krótkiej namiętności. Wtedy witasz poranki promiennym wzrokiem, a obowiązki wykonujesz z czarem i urokiem. Patrzysz na ludzi dookoła przez różowe okulary i serce woła, krzyczy ciepła, miłości, słodyczy. I tak czas nieubłagalnie ucieka, takie same, bo dusza się nie zmienia. Zawsze młoda i zawsze na lepsze czeka. Obok pokolenia dorastają i tak jak my też to samo odczuwają. Będą śpiewać, tańczyć, wiersze pisać, kochać. I jak motyl piękny żyć chwilą i nie szlochać. Jedynie co mogą teraz młodzi, to tylko strzelić w oko. Dobrze, że mamy siebie, że razem piszemy wiersze, że świat zabarwiony naszymi słowami rozkwita jak kolorowa łąka. Dobrze, że razem wspominamy dobre chwile i te smutne, że łza czasem w oku się kręci, a dobre słowo w słuchawce osusza ją jak najcieplejszy dotyk.
Dobrze, że rozumiemy się bez słów. Chociaż słowa przelane na papier są wyrazem naszych emocji. Czytane wspólnie potrafią skruszyć nie jeden mur. Cóż wart byłby człowiek bez prawdziwej przyjaźni? Cóż wart byłby świat bez serdecznego uśmiechu, ciepłego głosu obok? Wtedy samotna kawa smakuje inaczej. Szare okna rozbłyskują słońcem, cały świat nabiera kolorów, a my mówimy, mówimy bez końca o codziennych, zwykłych sprawach, o zmartwieniach, o radościach, o kochanych wnukach, naszych szkrabach, o zwykłych codziennościach. Dla nas najważniejszych, dla nas najcieplejszych. I wtedy zasłuchane w nasze głosy rozpaplane czujemy się naprawdę potrzebne i kochane. Spełnię wszystkie twoje najskrytsze marzenia. Te, które masz jeszcze i tych, których nie masz. Wypełnię twe myśli, spełnię twe pragnienia. Te, które masz jeszcze i tych, których nie masz. Odmienię twe życie w szczęście, czary miłości. Zapewnię ci spokój chwilą namiętności. Rozum i serce, bratnie dusze dwie, często skłócone, czasem pogodzone. I grają z losem, przekroczeniem granic, zwyczajne życie często mają za nic. Lecz gdy przychodzi chwila zwątpienia i myśli natrętne są nie do zniesienia, powraca wszystko, dobro i zło. I miłość wierna, miłość nieśmiertelna. Dotąd żyłam wolna jak ptak, z dnia na dzień, z chmury na chmurę. Los jak piórko unosił mnie, więc leciałam w dół albo w górę, aż poczułam któregoś dnia, że już dość mam tego fruwania. I zamarzył się ciepły dom, a w tym domu ktoś do kochania, ktoś do kochania, do całowania, do przytulania w pochmurne dni. Dlaczego?
chciałam czegoś więcej, czego jeszcze do szczęścia brak. Skoro w sercu słońce wciąż świeci, czemu pragnęłam każdego dnia, żeby zjawił się wreszcie ktoś trzeci, ktoś do kochania, do całowania, ktoś, kto po nocach wciąż mi się śni. Thank you.
podróżach pełnych miraży, wypraw w poszukiwaniu siebie, dążąc do nigdy niewyznaczonego celu, przywołałem niewypowiedzianym życzeniem zatrzymane w pół drogi ulotne szczęście, by się spełniało pomimo, a nawet częściej. Wznosząc myśli i pragnienia ponad zwykłe potrzeby, by spadać w przestworzach ku cichym przytuleniom, w ostoi samotności, upadłem w szept ukojenia lawendowej opowieści. Poznałem wróżkę, panią lasów zagubionych, w podróży do serc otwartych, na drogach pod księżyca cieniem, gdzie sama zagubiona ścieżki wyznaczała zdrożonemu poecie na rozstajach dróg. Stąpając po czterolistnej koniczynie, zdobywała niechcące marzenia, by sama rozbudzać wiarę z tęsknotą, bez pustych pragnień, na przekór przeznaczeniom nie zawsze pożądanym, w szarych postrzegań kolorowych złudzeń. W świecie zapatrzeń i zasłuchań, tylko wrażliwych dusz, ginęli w odmętach szczerych wzruszeń, niezrozumiałych pod niebem narzucanych wyznań. Tylko tęczą mostu połączenia ich serca nie zmartwiały na zgubnej ławce mitycznych brązów. Szczęścia niezatrzymane unieśli wolną radosnością. Ponad wszystko i radość, i dumę, ponad zadufanie własnej woli i zatrzymanie czasu, by zachwycić własnym zapatrzeniem księżyc i gwiazdy, a w otuleniu samych siebie upajali zawstydzone przeznaczenie na przekór pokrętnym ścieżkom upartego losu. Gdy masz 17 lat, beztrosko wkraczasz w świat i wszystkie twoje dni miłość wypełnia ci. Mając 20 lat, w sercu zostaje ślad, rozsądniej wkraczasz w świat, szybciej też biegnie czas. Za rogiem wita cię rodzina, dzieci też, marzenia spełniać chcesz, 30 wita też. Nie liczysz potem lat, w miłości płynie czas i wszystkie twoje dni planujesz, człowieku, gdyż 50 zbliża się. Ty krzyczysz, nie, nie, nie. Los sobie z ciebie drwi, pasje zostają ci. Więc marzeniami żyj, kochaj, szalej, drwi, bo los okrutny jest, 60 czeka też. Szczyt osiągnąłeś już, pomalej teraz twórz, z górki wolniej schodź, bądź dobry i mniej psoć. Walentynkowy czas, walentynkowe miłości, walentynkowe rozstania i pierwsze spotkania. Świat zabarwił się czerwienią, wyciętych serc, czerwonych pierników, serduszek w koszyku, kolorowych karteczek i życzeń bez liku. Walentynkowa miłość, przelotna i krucha, z szeptem słodkim od ucha do ucha, z życzeniami ciepłymi, z zaręczynowymi pierścionkami, z kolacją we dwoje w romantycznym nastroju. I minie ten dzień jak szalony sen. Powrócą szare dni, te same, monotonne. I czasem mi się śni, że walentynkowe chwile są codziennie koło mnie i pieszczą mnie czule słowem, gestem, uśmiechem, w rytm tanga, co w duszy dalej gra, bo walentynkową miłość w sercu mam. Pierwsze listy do ciebie i pierwsze pocałunki. Upłynęło tyle lat, a my wciąż młodzi i głupi, jak dawniej zapatrzeni w siebie.
Stajesz przed lustrem i patrzysz na odbicie swe sprzed wielu lat. Zakładasz ciuch dawno niemodny. Zatrzymać chwilę chcesz, czy czas? Czy lepiej było, jest, czy będzie? Nie żałuj tych minionych dat. Wszystko, co było, miało znaczenie, mniejsze lub większe. Sens życia znasz. Przysłaniasz lustro, odwracasz się, głowa do góry. Nowy dzień przynosi wiarę i nadzieję, że wszystko w życiu miało sens. Nic, nie żal mi tamte sny, dobre, złe, śmiech i łzy utonęły we mgle. O, nie i nie, bo teraz wiem, czego chcę, nie chcę dziś wracać tam. Pragnę iść z tobą do szczęścia bram. Słodki urwał się film, już nie sklei go nic. Pasmo najlepszych chwil dziś przeglądam jak widz. I na starość, gdy wstecz, spojrzę za siebie w dal. Wstyd mi może być, lecz na pewno nie żal. O, nic, a nic. O, nic, a nic. Nie żal. Dziękujemy paniom wirtuozkom gitary, że uświetniły nasz wieczór poetycki Koła Lirycznego Wena. Pani Monika Welc i pani Eliza Strzępek. Bardzo dziękujemy. To był pierwszy raz spotkanie z Weną, ale myślę, że nie ostatni. Też mamy taką nadzieję. I powiedzieć Koła Lirycznego Wena.
Iwanka Jaworska, Kasia Kozun, Ursula Opałka, Elżbieta Śpiew i Krzysztof Opała i oczywiście Adam Opałka. Szanowni Państwo, ja Państwu serdecznie dziękuję. To był siódmy już wieczór przygotowany przez koloryczne Wena, wieczór walentynkowy. Bo tych wieczorów o innym charakterze to już ponad 30. Zawsze się cieszymy, mamy stałych naszych odbiorców, ale widzę też zawsze nowe twarze. No, jak my czytamy te nasze wiersze, to też, szanowni Państwo, jesteśmy wzruszeni patrząc na Was. I my dziękujemy, że możemy się podzielić naszymi uczuciami, naszą poezją z Wami, tak wspaniałymi odbiorcami. Jako koło liryczne w imieniu wszystkich nas bardzo Państwu dziękuję. I szanowni Państwo, życzę pięknego wieczoru i wspaniałych uniesień. I dużo, dużo niegasnącej, szczerej, pełnej gorąca miłości.